الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховсалера вай къамел мархий сахьнах хир ду. И къамел хаттар а, жоп. Массех делла долуш долчу хаттарна Ӏеламнаха делла долуш долу жоьпашах дона, цу гонахьа хир ду вай къамел, хӀунда дона, мархий сахь дӀадала хан герга ю, тӀекхочуш ю дона, цундуьхьа дуккхачеран и сахь хьанах дала деза, хьанна дала деза, кхечанхьа дӀадахьа мегий, ца мегий, иштта дона, цу гонахьа ду-кх и хаттарш дона, царна делла жоьпаш ду хӀорш. Цундуьхьа дона и хаттар а, жоп а доьшур ду вай, цунах дона оьцучунна пайда хилийта дона, иншааллахӀ. Дуьххьарлерниг: ما هي زكاة الفطر؟ И мархий сахь, мархий закат, иза хӀун ду иза, хӀун бохург ду иза? Цуьнан жоп: هي زكاة, иза луш долу закат ду иза, عن النفس والبدن, дегӀах, коьртах луш, сих, цхьана сих луш закат ду иза, تكون بسبب الإفطار من شهر رمضان, мархий бутт чекхбаьлла, и марха дастар бахьана долуш, иштта луш закат ду иза. ШолгӀаниг: ما حكم زكاة الفطر, и далар дона цуьнан хьукам хӀун ду шарӀехь? Цуьнан жоп: زكاة الفطر واجبة على كل مسلم, мархий сахь далар важиб ду иза, парз ду иза хӀора бусалба стагана тӀехь. КхозлагӀниг: على من تجب زكاة الفطر وما هي شروطها, хьанна тӀехь ду и закат далар, мархий закат, мархий сахь далар, цуьнан билламаш хӀун бу? Цуьнан жоп: تجب زكاة الفطر على كل مسلم, хӀора бусалба стагана тӀехь ду и далар. كبير وصغير, воккха хилийла иза, я жима хилийла иза, وذكر وأنثى, боьрша стаг я зуда, وحر وعبد, я маьрша волуш волу бусалба стаг, я лай. ويستحب إخراجها عن الجنين, делча иштта дика ду ненан кийрахь волчу доьзалхочун тӀера а, إذا نفخت فيه الروح, чу са кхоьллина и доьзалхо велахь, وهو ما صار له أربعة أشهر, чу са кхоьллина лоруш ву иза, и доьзалхо биъ бутт цуьнан буьзна белахь. Биъ баттал совнах даьлла бер иза ненан кийрахь делахь а, цунна тӀера и далар дика ду, бах цо, дика ду бохург, и далар парз ду бохург дац, ахь лахь дика ду иза, ца лахь къа дац цунах. ويجب أن يخرجها المسلم عن نفسه, тӀаккха важиб ду иза, парз ду иза бусалба стага ша шех далар, وعمن تلزمه نفقته من زوجة أو قريب, тӀаккха шена оцу адамна напкъа далар тӀехь долуш болчунна тӀера, хӀусамнана, гергара нах, уллернаш цуьнан, цуьнан доьзал, чуьрнаш дона. وهكذا العبد, иштта лай цуьнан велахь, فإن صدقة الفطر تجب على سيده, цхьанний лай велахь, цунна тӀера мархий сахь далар цуьнан элана тӀехь ду. ТӀаккха: ولا تجب إلا بشرطين هما. Парз хила тӀедужуш дац мархий сахь шина билламций бен. Царах дуьххьарлерниг الإسلام, иза бусалба хилар. ШолгӀаниг: وجود ما يفضل عن قوته وقوت عياله وحوائجه الأصلية في يوم العيد وليلته. Марха достучу дийнахь, буьйсанна а хьуна чохь яа-малах, хьан оьшуш долчу хӀуманах совдолуш хӀума хьан чохь болчеран а, шуна цхьана денна чохь яа-мала а йолуш, цунах совнах даьлла хьан рицкъ делахь бен, тӀаккха бен хьуна парз хила тӀедужуш дац иза. Хьуна тахана цхьана денна яал бен хьан чохь яа хӀума яцахь, тӀаккха и тӀаьххьарлерниг дӀаяла еза боху маьӀна дац цунах. Цунах сов яьлла хьан елахь, тӀаккха закатул-фитр дала деза ахьа, амма оццул чохь дона тахана цхьана дийнахь, буьйсанний хьуна, хьан доьзална чохь яа-мала, яа хӀума хьан яцахь, дала дезаш дац ахь иза, елахь а дона, цул совнах йолуш яа хӀума елахь а, тӀаккха дуьйна парз хилла тӀедогӀуш ду хьуна иза. ТӀаккха, ما مقدار زكاة الفطر ومما يخرج. Оцу мархин сахь барам мел бу, хьанах, муьлхачу хӀуманах луш ду иза? Цуьнан жоп: الواجب في زكاة الفطر صاع من غالب قوت أهل البلد. Иза сахь ду, цхьана махкахь дукхох бууш болу кхача, цунах луш сахь ду иза. والصاع, сахь вай аьлча, цунах лууш дерг ثلاث كيلوات تقريبا, 3 кийла герга долуш долу ялта ду иза. من بر أو شعير أو تمر أو زبيب, кӀа хилийла иза, хурманаш хилийла уьш, я кишмиш хилийла иза, أو أقط, я кӀалд хилийла иза, أو أرز, я дуга хилийла иза. Иштта оцу маьӀнехь йолуш йолу, я дама хилийла иза, масалан, я ахьар хилийла иза, иштта и санна йолуш йолчу хӀуманах. ويجوز أن تعطي الجماعة زكاة فطرها لشخص واحد. Мегаш ду цхьана тобано шайн закат, шайн мархин сахь гулдина цхьана миска стагана дала. Иштта мегаш ду وأن يعطي الواحد زكاته للجماعة. Цхьана стага, цхьамма стага шен закат, шен доьзална тӀера ша луш долу сахь декъа а декъна массех адамна дала а мегаш ду. Массех а мо вовшах а тоьхна, шаьш луш долу сахь цхьана миска стагана дала мегаш ду, цхьана стага ша луш долу закат массех миска стагана декъа а декъна дала мегаш ду. Иза шиъ а мегаш ду. في أي وقت يجب إخراج زكاة الفطر؟ Муьлхачу хенахь дӀадала дезаш ду иза? Цуьнан жоп: تجب زكاة الفطر بغروب شمس ليلة العيد. Иза парз хилла тӀедужуш ду, кхана марха доста аьлча, тховса тахана суьйранна малх чубуьзча, маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа. ولإخراجها وقتان, и дӀадалар ши хан ю. Дуьххьарлерниг وقت فضيلة, и дӀаделча дика долуш долу, деза долуш долу хан, وهو من طلوع فجر يوم العيد إلى قبيل أداء صلاة العيد. Иза Ӏийдан дийнахьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏийда далла йолу оцу юкъанна дӀаделча, иза дезох дерг ду. ШолгӀаниг وقت جواز, ахь делча мегаш долу йолу хан, وهو قبيل العيد بيوم أو يومين. Иза ахь Ӏийда далле цхьа де хьалха я ши де хьалха дӀадала мегаш ду иза. Амма догӀна, дӀадахьийта дезаш хьал делахь, цхьана ахча дӀадахьийта дезаш ву хьо догӀна. Иза ахь хьалхе дӀадахьийта, мел хьалхе ахь дӀадахьийтарх цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Хьалхе дӀа а даьхьна, цунах догӀна и дӀалун долуш долу хӀума муха хӀу елахь иза, дуг делахь я кхин хӀума елахь, иза кечдина цо охьадуьллур долуш, ахь и хьалхе дӀадахьийтарх, бутт дӀаболалуччу хенахь ахь дӀадахьийтарх, цхьа а галдаьлла хӀума дац иза. Цул совнаха догӀна вай мазхӀабо, имам ШафиӀи мазхӀабо, мархин бутт карабеанчул тӀаьхьа, бутт карабеанчул тӀаьхьа дӀадала магадо иза, амма догӀна, асхьабаш магадеш хилларг, цаьргара хьадеана долуш долу хабар, иза цара цхьа де хьалха, ши де хьалха дӀадала магадеш хилла, и дош цуьнца догӀна дерг паргӀато ю, дика хууш верг Аллаху Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха хӀора шарахь а даима хоьттуш долу хаттар, иза ахчанца дала мегий догӀна, ахча, тӀаккха юха шаьш болболчохь и мел ло догӀна, цунах а хуьлу хеттарш догӀна, хӀоранна ша волволчу махкахь мел ло билгал хуьлу, иза мегаш дуй иза бохуш долу хабар, и хаттар, эцу хьокъехь догӀна цхьаболчу Ӏеламнаха мага ца до иза, я кхачаме а ца лору цара иза. И мазхӀаб догӀна имам Малики мазхӀаб ду, имам ШафиӀи мазхӀаб ду, имам Ахьмади мазхӀаб ду. АллахӀ къинхетам бойла царах. Магадеш дерг имам Абу Хьанифа мазхӀаб ду. Иштта догӀна дӀабаханчу, цуьнан заманахь болу дуккха а Ӏеламнаха магадеш а хилла, асхьабаша а магадеш хилла аьлла дона, деана сахьихь долуш долу хабар а ду дона. Цундуьхьа яаманца и луш верг шеко йоцуш иза, пайхамарера и хьа ма дара иза оцу аслан тӀехь ву, оцу бух тӀехь ву иза. Иза дона нийса хиларгахь шеко хила аьтто бац, яаманца луш верг. Амма ахчанца и луш волчо, цо деш дерг, иншааллахӀ, дона, Ӏеламнаха, баккхий Ӏеламнаха дона, тахана болчара, хьалха дӀабаханчара магадина иза, иза мегаш ду, иншааллахӀ, дона. Цундуьхьа фикъхангахьа цхьа хилпало йолуш долуш долу хӀума, къовсаме долуш долу, хилпало йолуш долу хӀума, иза дона ша, шена нийса хеташ долу, ша тӀетойжина долуш долу хӀума, кхечо иза деш или ца деш цунна гарха, цунах бехкаш баха, цо деш дерг дона дӀа гӀалаташ ду бохуш дона, цунна инкарлонаш ян хьашт дац. Иза магадина Ӏеламнаха, иншааллахӀ, цундуьхьа мегаш ду иза дона. Амма яаманца ло ша, хӀан-хӀа, дона, ша яаман тӀехь соцур ву, иза дона пайхамарера хьадеанарг ду, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бух бу иза, иза асл, Ӏаьрбийн маттахь аьлча. Оцу тӀехь сацам бинарг шеко яц дона цуьннаг нийсо хилар дона, хӀунда аьлча пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, даимана яаманца делла иза. Цхьаболчу Ӏеламнаха пайхамар хьахдиннарг бен мага а ца дина, иза имам Ахьмадан мазхӀабехь муӀтамад долуш долу дош ду, имам Ахьмадан шен дош ду иза, пайхамар хьахдиннарг бен ца далар. Амма вукхара дона, цуьнан мазхӀабехь а, вукху шина мазхӀабехь, имам Малики, имам аш-ШафиӀи, АллахӀ къинхетам бойла царах массарех, цара оцу махкахь бууш болу кхача бу дона цигахь лууш дерг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, далийтинарг цу заманахь, цу меттигашкахь, цу хенахь хилла долуш долу, цу махкахь лелаш долу, дукхах болуш болу кхача бу цо балийтинарг, аьлла, иштта дона дийцина мазхӀаб имамаш дона. Цундуьхьа дона цхьа къийса, вовшийн цхьа инкарлонаш ян хьашт дац цигахь дона, Ӏеламнаха магадина иза. Иштта и ду-кх цунах цхьа доцца аьлча дона, цунах долуш долчу хаттаршна Ӏеламнахера даьхкина долуш долу жоьпаш дона, дика хууш верг АллахӀ табарака ва таӀала. Хаттар: لمن تصرف زكاة الفطر وهل يجوز نقلها إلى بلد آخر؟ Закат, мархий сахь, иза хьанна луш ду, кхечу махка дӀадахьийтар муха ду, мегаш дуй иза? Цуьнан жоп: تصرف للفقراء البلد ومحتاجيها. Иза дӀадалар миска нахана хуьлуш ду оцу махкахь, оцу меттехь бехаш болу, цуьнга хьашт болу къечу нахана, миска нахана. ويجوز نقلها إلى بلد آخر للحاجة. Кхечу махка, кхечу метте дӀадахьийта мегаш ду иза. Иза хьашт долчугахь, цуьнан хьашт кхечу меттигахь доккхох делахь, кхечанхьа дӀадахьа мегаш ду иза. ТӀаккха вай нахана юкъахь даьржина лелаш долчу хӀуманах ду, и мархий сахь бобер хилчахьана боберан и далар. Бобер хиларо цунна мархий сахь кхачош дац, амма бобер а долуш иза къечу нахах я миска нахах, оцу шина категорих эр ду-кх вай, царах цхьаннах и делахь, цунна сахь догӀу ду. Бобер и делахь хиларх, цуьнан шен дона яа а ю, мала а ю, тӀейогӀу, кога йогӀу ю, шен хьашташ кхочушдеш ду цуьнан, цунна напха луш волчо, милла велахь иза. Да дӀавелла нанас лелош хилийла уьш, я нана дӀаелла дас леладеш хилийла и бераш, я уьш шиъ дӀа а даьлла ден-дас, ден-нанас, я герга уллера цхьана гергалчо леладеш хилийла уьш, царна напха а луш, царна доккха кхачаме а долуш иза делахь, царна закат, мархий сахь ца догӀу царна. Царна и далар нийса а ца хуьлу, деллачунна я тӀера а ца долу. Цундела иза бобер дара аьлла дона цунна мархий сахь лур дац. Бобер а долуш мискачарах я къечарах и делахь, цунна мархий сахь лур ду, миска нах а уьш, Ӏеламнаха, иза батт юккъал тӀехваллуш верг ву шен тӀедара, шен доход юй цуьнца. Батт чеккхаьнга ца валло иза. Къен стага батт юккъе валли, шен тӀедара чекхдолу цуьнан, доход чекхйолу цуьнан. иза къен стаг ву. Оцу шиннах цхьаннах и делахь, цунна закат, мархий сахь догӀу, мархий закат догӀу. Амма дацахь, цунна мархий сахь ца догӀу. Цунах ала лууш дерг дац, бо беран дог хьаста ца деза, я цунна гӀо дан ца деза, я дуьхьал, хӀан-хӀа, бусалба дино чӀогӀа деза дийцина, чӀогӀа езачу Ӏамалх дийцина бо беран дог хьастар. Ялсамани чу юьгуш долчу Ӏамалшах Ӏамал ю иза, иншааллахӀ. И дац вай хӀокхуьнгахь дуьйцуш дерг, вай шарӀехь дуьхьал нийса хилар, ца хилар, и ду вай дуьйцуш дерг, цунах ала лууш дерг. Цхьаъ и ду, шолгӀаниг, наха сахь даларш, нахана юкъахь даьржина ду-кх шен декъа тӀерий, шен даьхни тӀерий, шен ахчан, бохчан тӀерий бохуш дуьхьал, мархий сахь луш дац дуьхьал декъа тӀера а, я ша лелош болчу мах тӀера а, я шен ахчан, бохчан тӀера а, я машен тӀера а, я хӀусам тӀера а, мархий сахь вай хьалха къамел долучу ма-аллара, коьрта тӀера, си тӀера, бусалба стагана тӀера луш ду иза, воккха велахь, жима велахь, стаг велахь, зуда елахь дуьхьал. Амма декъа тӀерий, хӀусам тӀерий бохуш луш долу мархий сахьнаш уьш цхьа а бух болуш дац, я цхьа а пайда а бац иштта луш долу сахьнах дуьхьал, мархий сахь ца ло дакъа тӀерий, хӀусам тӀерий дуьхьал. ТӀаккха кхечу махка дӀадахьара, иза, вай хӀокху меттигехь ма-аллара дуьхьал, мегаш ду, нагахь санна кхечанхьа болуш болу бусалба нах, уьш оцу сахьнашка чӀогӀа хьашт уьш белахь дуьхьал, царна дӀадахьа Ӏеламнаха магадо иза, хӀокху меттигехь вайна ма-гарра. Салам-маршалла ду шуьга, лераме вежарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.